Ahin keima Vahsi Thingcham channel a eiho, eimi lah a dinga artist minthang lasa a na minthang, i sopi u, kei dinga chu u ti ta tin, konkhat dinga chu i nao u hin tin, konkhat dinga chu i tupau hilou le i upau hin tin. Boigin Singson, ama toh kihoulim thei a ka um jeh in, Pa Pathen ka thangvah in phat pha eipeh a. Chule ama jong ka tepna a, einoppi a, ka channel a kei toh kihou dinga ahung lut thei jeh in ama chunga jong kipa thu kahin phong e. Tuin ama hi mi tampin jong ihet ding u, mi tampin jong ihet lou ding u ahin. Ka ga seinom kit khat chu hile, ama hi keiho Karbi Anglong mi ahin. Tuna chung chu na jong Singhason lang sa eiho na. Jeff Kai in ahung mu jeh a chu lou Karbi Anglong ti ala choina, Singhason lhang. Gam chu nom behseh, thil ho phathei behseh, gam neite jong u lel pen u, avet lel pen u hijeh a chu lang chu eihin nodoh uva gal um a lang chu hin dalha u tan. Hia chu ka lhang mi ho ka mu le ka lungsa chu mi ka lunghel mama jing in na, hi ama jong kin houpi ding hin tu chunga kei channel a ipi jong le, ahelou jong um sau sau ding hin amaho hi ana popular lai khang u chu asot le atan na, eiho nam sunga hi ama jong khat le kiphun na. Introduction popular na hung kinei le phante, hin nei le phante. Ka viewers ho ngai dingin. Kei jong. He, ka hung kiphong tu khat vei kiphun nei ta. Kei kahi le, mi usen eihet na chu Boigin kahi in na. Tua hi Israel a ka um in, ji ka nei tan, cha li ka nei tai. Ti chu achom lam tah a na va kan sei he. Adang het be nom le nin doh be thei na, ne het be nom le adang boi lou. Ka to to, eini hi kihou tabang nang doh nom ni doh ji thei na. Kihou tabang eini hi, kihou tabang hi hon ni interview mong mong de lou nop chom chom a na. Kihou tabang ni hon. Ahile, ipi jeh pen tah a na, Israel lang chu na gei ding ha. India mi Judaism ho, Sabbath ho a dinga chu langa chi hi alou thei lou khat hi ana. Ati na chu gam tep gam, ati a chu keiho jong ka chiu he va. Hile umdan chu na, Sabbath na hi lut na, hile ho va hi lut le, Israel lang chu hung tei tei ngai dan chu na umdan chu. I ngai chu ajeh chu mitzvah iti teng le hin Bible a dan jui te kihi ana, Judaism te hena. Achi lai a chu Israel a chi ding gam a kile ding kiti jong chu mitzvah bol tei tei ding a lha khat. Chu chu achi gei, achi va um na ve ata hi jong le, chu chu bol tei tei ding khat chu hi. Ahile na, Israel pau hin na ha het tai, bazar na kai thei tai. Kikhuti thep lou pi chu ahivanga, thina kham hinna kham iti ho chu na, boi lou. He, ahile Nagamese a na langa na. Ni sei leng na. Aji ki korise ga ti di kun na. Eiho pau a chu, tuni ipi na bol lam ga ti di a na chu Israel pau a sei, Hebrew pau a khat hin sei pi ti bol ka het nom ve. Hebrew pau a hi, i sei dinga le numei pau pasal pau min tin na. Tuni ipi na bol ham ti chu. Hello, tuni ipi na bol ham. Ma na bol ham ti le ki kori bol ha chu, ki korise na bol ham ti chu, ani, ti ga ngai. Pasal i doh dinga hi le na. Ma tau se hayom, na. Ma o se hayom ti thei na. Numei i doh kit dinga le. Ma at osa, na, ose to osa. Pasal a chu ma ta ose hi a. Ma ta, ta iti teng pasal hi a. Numei a chu at iti teng numei a hung hi kit inte. Ati a chu, eiho langa chu pasal numei um lou chu. Bu na ne ta ti le pasal jong kidong thei, numei jong kidong thei. Ahivanga Israel a chu bu na ne ta ga ti a mi doh ding jong chu numei hi le. A word chu man ngai, pasal hi le chu man ngai na. At, ata. Tia chu kikhia hi. Ati a chu pasal ka doh dinga la, ma ose hayom jong ka ti thei. Ahilou le, ma ta ose hayom jong ka ti thei. Numei doh dinga le, ma at osa hayom na. Ma at osa ti thei. Tia chu ti he va. Ahile na. Lang chu ngai ta di hitin, India a na um lai thu ga lut hitin na. India chu na chen lai a chu eiho Karbi Anglong district nga chu Tolbung ho khen na ti tai. Tolbung a ka um chu. Monjang na um jing chu na. Tolbung a chu kana chen u a, thuboi masang a chu na. Ajong le, thuboi jou va chu Tuithang a ka chen uva, Manja chu school kana kai uva, ka pi ho to, ka pi ka pu to ka um uva, school kai chapang ho na. Ateng ka nu le ka pa hi thinglhang a um a na to hon. Oh. Jong ka neo lai a, Tolbung khela Nepal ho khu Bethany kiti khat min chu cha chu For Kumar mit chapa tao lo thing hung e ti va. Ka mit se e kai kai eng, cha ka che na ma ka ho pa va ka he na lai chu Tolbung chu nop dan chu. Jong ka che na chu kong kile langa phata ka mit se e kai kai chu na. Thi dinga um khat ma. Som khat ti a chu ka um chu, lha khat tabang, lha ni tabang ka um chu. Um pai pai tam ka ti a ka ti ja ta chu. Ma chu Nga Tolbung chu thingcham a i che le Tolbung kiho pa lou hi. Pi a. Hello, hello, chu o thingcham a che, hello. Kei chu thingcham ka hi chu na. Bethany a tao lo hin pu kom ka che in ka ho pa ve ka ti e he. Oh, oh. Na thei ta am. Ei le nang pi kum ijat hi tai tua hi. Kei hi tua hi. Ka kum hi te a le 30 ho ka hi ta chu. Aji num lo pi chu la na han momo ta la tulai a dinga cool ho ni ta le. Eh, ki cool momo ki han momo ka ta chu. Eh, ahi le nang hi ka vet le na chapan tu chu. Na kingol sa momo ji ham le ki hello na. Ti ti da ham. Ei vang na lungthim vang chu mi to nong ke e pe ham interview ho nan bol te i vet ki na le gim nei ji da ho aja ja nan vei do i pa ho. Ngol nei sa val ja, nei chapang, nei chapang mu ve to, ngol nei sa val ja. Hello, hello, ngol ka sa lou chu va ka ti le, na kingol sa dan pa chu na chapan tu hi chu. Ai ya, ngol ho chu ngol ahi chu, ngol lou ho kingol sa ahi chu. Ka het thim chu na. Pa chu. A kho poi e, ka ngol nai e, ngol nei so le tu kho ka sa poi mi pa. Ya, na ngol poi va, o ya, nang na ngol a pi hui ya, hui ya, nam sung khat na, nam sung khat na, mi jouse het khat, mi het thei kiti chu ngol kiti lou pi chu va. Na chi e na, ngol la nga na chi na hi na man chu a na, mi hi na pei hi chu, nang hi na chalak hi chu, mi ching khu chalak. Ngol ka ngi, ngol la nga bo ka viral chu mi nei het, kei bol thei la chi la nga ka mi nei het lou, na het na. Ye, chu chu ti le, min na het na dinga, nang na kipei thu hi a, nang ngol lou pi a. A phe nang ven chinga nei gel le kipa na kingol long le. Na ngol ta lou jane va, na ngol ta lou jane hung kingol sa i. Le na tu ahi, ban sal kit hitin. I Manja nu ma lekha ichan na sim ha. Class 10. Class 10 a na ngah pai pai ha, ole i na sim be be ha. Class 10 chu, class 10 a ka ngah ti di ta chu i. College chu, class 10 ka pass a, college chu ni thum ha na, hapta khat ham ka ngah kai mana na, Diphu a chu na. Abana chu thu hung boi ta chu, eiho lang ne han chu la Karbi Anglong hung boi kit chu la na. Thilou se a sei dinga bou nom hi in tin chi phat na chu company natong a ka che doh. Kerala a kum ni ha ka gom a chu, a chu kong kile na ngai ka inkote Manipur a ni kichou ta chu, chu kei Manipur ka jot pai pai na, Lamka. Lamka ka khosat pai pai ta. A chu ba Manipur a na jot ba chu, la hon hin khum ta chu, na album hon hin tho chu, khatvei chu, keiho, Molena ka chen lai van na nga chu, he ti ba ka vet du bin tin. Lai ria let ngam na, ma chu kun na tho, ma ni ho gam mi ga, ti ba ka vet du bin tin. Ka vet nom kei chu, le khat chu la, na la sa kei nom, ma kei nom, ha tin sa ni chu. Ka sa te, ka sa te. Hin sa ni ngai, ta hin sa bu to. O Mel Kisem, eimi chapa, Thadou chapa, hai fai nu, na ti tai. Ngai ta, ngai ta. Nang pi hi, ka la sa na ngai ta, ngai ta. Nang to ka hi jeh in Thadou chapa ka hi na aman ta me. Ni ga ti. Ti jo ba. O Mel Kisem, eimi nunga Thadou chanu hai fai nu. Oh. Na. Ka het gam lou ta chu sot behseh ta. So ka ngai nom e som khat be. Kei jong ka hai mil gam ai vang ka het lai lai hin sang na. O Mel Kisem, eimi nunga Thadou chanu hai fai nu. Ka hai mil gam ta ho ba, ta lai sa lou na, na, la. Nampi nunga nu, nampi gollhang ka hi, jat dang kol le vai hao le vai jeh in ne ka ti ta yo. Kisem hi o. Khai jeh i loi i gol hon jong. Khai jeh i loi i gol hon jong. A bol sau sau ta ve. Na. Ka khat chu va, ka hai mil gam ta hala, ka la sa ho jong ga kiti mai. Ho lou le. Hi le o. Sot val ta na. Sot val ta tin. Ngai nom a na, hi le, let ngam in na. Hi khat. Nang bang mel hoi ding um ponte, ka lenna Karbi Anglong sunga. Tia khu nang sem ha, nang ni album a ma. La ama sem hi chu, le ngam chu ka loi ka best friend hi ana, kei ka neo a pana. Ko han degree do sa ti ho neo a pana class 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ta chu hung kikai khom pe a ta chu, hung kivop to pe hon hi a na. Ele, eiho Karbi Anglong a chu ipi kisei jong le, tabang a la lunglut ho a ding a chance ha a chu. Studio la um lou, musician la um lou na. Lunglut a chance um lou, ho gam hi boi a hi nge. Ati, ei jong chu, Manipur a chu ho ka bol mo mo nge ta ka kicheng helou. Ani kicheng khat ta ina chu thil lou se bai chu. Minute 5 lampi ga chi la studio um chet chet ti tabang hi a chu. Tia chu, lunglut na chu in, ipi ham, kana sa mi popular, ka popular de tia kibol long helou pi chu. Ina lunglut na hi na chu kihin bol kha a, ahile, ta chu, hung kibol doh kha bou hi a. Lengam ho, a lunglut jeh na Manipur a hung khum chu la, Karbi Anglong a studio um lou pi a khum na ding. Na ngai kha na, na sa chu Karbi Anglong sunga te ho. Ngai nom chu te la ni het nai, nang het lou ngai. Ni dei vang ka het lou pi chu. Nang bang mel hoi ding um ponte. Nang bang mel hoi ding um ponte. Ka lenna Karbi Anglong sunga. Ti chu na. Ban. Ka ngai ji chu. Ti ngai le. Ijat album ho la ho cassette ijat na bol manai na um pe na chu Manipur a. Khat bou chu iva album khat bou ka bol a na. Oh. Mel kichem chu le le mo na bol a chu na min na het le va chu bol be le chu um sot le chu min na ha het ten le chu la le. Hello, hello, hello. Ti chu ka bol uva na chu chu. Oh. Abana ka sen ang koi kiti khu na album khu. Cha khu Umeriam hi chu na lamkai founder nu. Oh. Ama khat te lam be ta na pi tai oh. Chavang Colony in ding mo la ei nem te khu ti ham. Ni te album khu na. Part 1, part 2, part 3. Ja chan ham khat chu volume 1, volume 2 ta khu. Ama mana min chun. Abul pat pe na chu Umeriam khu to kei hon kana bol uva na. Kei hi director a ina mana. Aban teng le. Laung khat le ni ham ong kenong kana sa ana. Aban teng, Lian Boy jong main singer hi a, Lian Lhungdim jong main singer hi a na. Ka sen ang koi a khu aban le. Kei jong ka hi in tin. Adang jong um chu, um a chu ahi vang a, ami na chu ka kiti le, kei ho kei wan tin, kana bol uva. So, chu kana bol so so, ahi vang kin official kiti le, kei mo mo a pana ka bol chu mel kichem hi a na. Adang kin album ka bol lou pi chu. Umeriam bol na chu ka jao ti ti chu. Ila thil khat ga sei leng na. La ho na bol ji lai a chu, album ho na bol ji lai a chu na. In ko te kun na pho ba na jachat pi ji ba, kei hi ti la kei ho, in ko te i ho sit na jachat pi nu me na ki nga do in. Na so pho hi lang ve hen ei ti ham ti ho hi atamin na kei chunga hi. Na nga chu ti la ta ba nga hin ho kha ba le na nga ha bon bol in. Da na til kho jo gam in ko te. Kei hi, a kiti mai le, dem ker ta hing kan hi ana va. Ti ja hi, ka inkoten jong, ei jong ei pho di lou piu chu, aban te, ei jong ei japi di lou piu chu, kei hi, ama meng, ama thot thot na, um dan a ho, ei ni gel uva. Kei jong ka dei dei kana kibol na. Ama jong, ei nui sat tho vai mang, sei di ho ve. Ei jong le, ei support di lou piu chu, sum jong ei pi di lou piu chu, sei bol in, la sa en ti lou pi, ken ka kihol a, ka sa ai bou chu. Abang khat khu inkoten ja da tun tun mana, ati ngal bang khat khu sei banga. I khat inkote in asot tun tun na, minthang tei tei hen, lolhing tei tei hen ti a ha support dong mi ma chu. Thil bol ho hi na la sa lang hen lang, entertainment lang hen lang jong le, ho langa nang hi. Nana support vam, nana ja da vam, ja da sa sa bol vam ti ho ka het nom ja pen do ya na. Ei ja da lou, ei support lou. Support ei pe lou, ei jong ei ja da lou chu. Ile na. Tua chu i Manipur a na um tapon, kum ijat na um mana i Manipur a chu? 2012, 2000, kum 7 ho ka um man. Oh, kum 7 in um man le, Israel hi ti kum a na che ha? 2018 December lang, 2019 tabang ta, 18 hi vang chu ka lhun leu, kum kit hi pai ta na. Ahile na, Israel a chu ti ho hi la ho khum thei lou ham na thip pai pai tan, ole ipi iti aham? Khum thei chu va, khum thei hin tin, ahi vanga, ipi ham langa hi India lang banga mi kitam lou tabang, kitam lou, kitam behseh lou jeh na hi platform um thei lou, aban teng le, kiti le phat um lou na. Phat um lou jeh na hi i lunglutna che ho lampang hi kichepi jou behseh lou. Aban ka khum chu la, i lang ka lhun a tamtah kan sa doh tho hi la. Oh, kan het lou chu hi le. Ahile, Israel ho la khosa thei lou ham tile chun nang dinga na gam len lou tham pau nahet na na le. Va, eimi la bon kisatuh thei be lou a, Israel la hin sa ding kiti chu hahsa inte. Oh, ei, kei chun Israel chun la sa thei lou ma. Athim a kisa hilou in, ithanop jeh na ni kisa hi a na. Eimi la chu tile, ngei le ngei lou le, asah dan khat um phot ahin tin, ineo a pat, ipenpi khat hi a chu. Israel la, Ivrit na hin sah ding kiti chu. Apa hung kitho thei behseh nailou hi a, hung hah di chu. Hah di chu. Hile na, Israel a chu, eimi ijat tabang na um tauve tua hi. Exact che ang kahet lou dia jongle 15 to 20 kikah lah ho vang kahi diu ta. Hile Karbi Anglong eimi sanga, keiho sanga, eiho hin ti jeng in kati tila Karbi Anglong min hi jeng. Na tam diu ta tila na le sang 20 ho ni hi leu. Katam tho tauve. 15 ho, 20 ho ni hi leu. Na tam diu ta. Khopi vela khu iga vale jongle na. Bus parking ho, ahilou train station ho a khu, eimi kimu chet chut ta chu. Chuchun vetsah chu, eimi kitam tho tina hita chu. Eimi. Nabonchauva eimi sese chu Judaism a Sabbath na lut jeng u na. Ahilou le. Alut sa kahiu chu la. Kei hin na te kal mang khat na thil ngaidan khat kanei in tin. Kei hin na, Manasseh akiti hi, hi ve ti hi kapom na. Kakigel lha a chu, ajeh chu, Pu Jamkhomang Haokip in, Thadou Chronicle na jih a khu, Thadou te hi, Samaria sahlam le lhanglam Israel gam kiboi a khu, kiboina kah a ihung jam uvin, Manasseh chate ihung jam uvin ahile, ihung kibang papa uvin na. China a khu, ihung soh tang uvin ahile, China a khu, sei banga China a chu itham, Manmasi chate akihina katahsan na chu, ling ho akiho them te jongle, Manmasi chate kadam ji nave tate asona sei chu kisi, na ipai, ikhat pai pai chu, chu teng le, i teng a le, tua a kang kithoi ho na man ho jong hi na. Kelngoi a ni kithoi va chu, se thoi dam na bol chu na Israel te in, ana bol u hile chu, tua hi, China gam a hung tan nau sot phat na chu dan bu ho jong tamtah ijat ham hin kimansah toh, kelngoi nou jong chu kang set long cha ha aval phat na chu, a kang a hin khel u hitai ti ho a thema khu na. Kahet nin tin teng ahile, China te toh chun hung kicheng ta, hung sot phat ma chu lim le mel long ma ho toh Mongolian toh dress a kikilo ta na ting le, tia chu gam tin kahet nin tin na teng ahile kasei dinga. Eiho hin, Manasseh ahina katahsan na pa chu hile, upa nang go kilo a, pu te chang kipui kilo na tamtah ma chu na hi banga chu. Ya khel da chu kinel dinga kasei hilou. Ho lang pa hi na, ihung le, ikhat, Judaism a um teitei ding pa chu, Sabbath na lut teitei ding pa chu, katha sa kit na chu, Judaism Christian ham, hi jong le ipui hen lang, ikho kha nang ho banga chu, isa thei le kong kahung nom chu. Christian ho na, ho lai ning thei lou dam le. Va si, va nang, na chalak got kit na alai chu lai a, chu chalak khat na hap ve got chu di lou, chu hilou, na hung thei chu na dei le, na kum kho na chian thei na. Ahivanga, na nei na tu ngai chu la, country chu ma nu ma hile, langa nu ma hile. Citizenship a na mu thei chu ahivanga, kiti le, hung ha chu citizen, keiho chu ti le, Judaism ki va chu, pi ham, agam a kile kihiu chu, na. Keiho chu, nam va mang kahiu chu, umdan khat chu, ihiu chu, hijongle, nangho chu, Judaism a um lou, nangho chu, hi khat lou hin. Tin keiho chu kum ta i va chu, nam va mang Manasseh ati chu ava mang hi ta pha na chu Torah a kiti le, Bible a tau te na. Chu an hol va hi le, Rav hon, lamkai ho hil hon, an hol va, Bible a kisei bang a, ni nunung ni teng le nam va mang ho kipui khom ding ti ho kisei chu la na. Chu an hol pha na chu Manasseh ati i hung mu do chu ti a chu, Manasseh ati chu tua hi, Manasseh nang, keiho kahi ve ti a, Manasseh a lut ho, Judaism ho chu, tua hi, agam a kakile u chu, ti a chu, citizenship mu bai, mu jong bai, aban teng le, ima jouse a ha na um lou pi chu, keiho a dinga chu. Hi lai sa chu, ka doh nom na di a chu na, chu pa o. Hello, nang nung thei na ba, nung thei in tin, nang nung thei chu, nang nung thei in tin, ahivanga la nu ma hi le, umdan khat chu, keiho to, keiho bu ma bang mu lou di chu, treatment kibang lou di chu, nang chu ti le, ga foreign min hi di chu, keiho chu ti le, return home kahiu chu, ina kile kahiu a chu, keiho dinga hi, ima jouse bai, nung thei ei vanga, a ha di chu. A chu ba lai ka chu na, Sei leu Israel gam a jong Christian ho tam tai gam tin ho, Judaism ho pom tam tai ti ho, ka ja chu jou ham ta ham ka het nom na. Nang ho na bol bang bang a, nang ho chu tham, free ta bang a na pui ta bang va chu Christian, Judaism ka het pi pol, Manasseh akhi pol ho chu dei dai um sa va, i va jing tu ham ti chu na, ka het nom na. Nai sai lou pi, nai sai lou pi, ui la na ja ham chu chu. Oh. Ha? Ei, nai sai poi na ja khel hi. Chu bo ta hi lo hi chu ka hin het nom mi a ka hin do hi. Mo a Christian nong, iti a va ho va, i pui hen lang, i sa hen lang, Christian kihou thei hen lang, le chi nom mi ti um sau sau a chu, kei bang bang a hi na, hi a ka hin do nom le a na. Tabang dia lang tam di chu, online a ki hello jong na, hi a ma ho het ni a ka hin do ani bo chi. Hung mo lo pi chai vang a, ei vang a, ipi ham treatment dan kibang lou, ki welcome dan, ipi ham, kisasa dan kibang lou. Kei ho chu ka che uva le, ka che uva pat a government ei pui uva. Mi khat len na ticket mai mai jong ngai tu, tu kholang pe chu eiho sum a chu na. Nge, the foreign state nga visa man chu ngai lou chu, mai lou chu. Asia sung mama jong lakh khat val be lou chu visa man le le ang na. Ta chi le, ijat pe ngai ta. Ijat ho ngai a hi le. Israel te ni ngai na chu, tia. Israel ga lhun na ding chu bhara chu ipi hahsa ding nge hi jong le. Ka sei dan pa chu Israel lhun teng le, ne lou cha lou la kithei lou na. Ne het chu la na. Atia chu kei ho bang chu ka che uva chu Juda khat hina a chu kei ho chu ei pui uva chu ei sasa u ta chu lang ka lhun na ka ne a do ka lup na do ka to na. Ima jouse ready ta chu. Nang ho nung va le kigon thu du chu. Example a sei ding a, hospital ho, gim a gim nei thei chu Israel a hospital long hi leiset a min an jo jo chu mi hausa hon kijan na ding a na. Na khat chu jan khat na khu dollar ijat jat ham khat in chu. Ei le kei ho bang chu citizenship Juda kei ta uva Juda im a ka lut uva Juda kei convert kei phat uva chu ki free kei u chu. Hospital a sum kila ngai lou chu hapta ni lum jong lou chun lha khat lum jong lou chun sum kila lou chu. I kikhet dau khat chu kati. Enge alang khat na pau le ham kibang te mial ho kibang jeng to jong le nang chu Christian a nung a hei le kikhet du dan pa chu ka sei he. Chu ba ka het jet nom ya na, ke to hi le o. Visa mong mong India a kona Israel hung ding a hi le visa man na hi jat kipai diam mi khat na hi. Va. So hi kei ka len le le kha lou je na idea ka nei lou chu la. Oh. Ahi le Israel sunga thil man ho kidong to hi te ka het nom e. Israel sung khu shekel na ti u tai, shekel na ti u tai. Shekel, shekel na. Oh, shekel na, ahile. India suma cheng khat to, Israel suma cheng khat to India suma hi jat hong kibang dem. A currency hi asan anem pet um jia na. Tu pet na hi kati hi, tu pet din. Tu pet na hi 33 hi le kilo ma chu. Cheng khat hi India suma, keiho langa cheng khat hi na ho a dinga 33 na. Hile US dollar khu cheng khat khu langa dinga tu pet na 95 ham hi a. Hile US dollar sanga ha neva, neva chu la na shekel chu. Cheng ni ho a kikhi. US dollar khu keiho lang cheng thum to ama ho a ho cheng khat kibang. Hile dong be kit leng. Asa hi na. Tulai ta hi kg a na ho langa chu asa hi kg a ijat mat nai tulai ta hi. Sera kg li he va. Ha? Aman no. Aman in sei tang. Aman ka het nom. Sera kg li he asa. Israel ai. Phaltan mi ho bo ijat man ham suma shekel ijat ham. Hello, na dinga ka hello va beti. A sel chet na tia he ho lang banga khu asa chen wa kijo lou na. Ka, a bom bom a chu numin tin, kg ni jong thei, kg thum jong thei ga ve na le. Asa chu quality dungjuia chu khat chu 30, khat chu 20 tia ho kg in tin i ve, kg a kite lou. Tia ho kila ji a, tia ho aman kita sa na, kila. A kg mong mong a. Ile na. Khat lou pi so. Nikho tha hi US lang banga country sa ma sum na lo ha le nikho thing thing a nikon ha India banga he. Apung ka a hisap ma, konta hisap ma kikon chu. Hile konta hisap ma chu, konta ka khan a khu shekel ijat na lo jo hu. Chu na toh na pu a ban teng le na senior na toh a lhangpi a na, na toh a tham a, aman lhom pen ho kati he, aman lhom pen ho a chu, konta ka khan a hi na. Minimum a hi na, ba tulai hi minimum hi 32 hi ta chu. 32, 33 hi. Konta ka khan a shekel 32 na. Hile keiho suma hi cheng khat chu, keiho suma 30 toh kibang ana. 30 toh kibang le jat hung tam ngai sa min kate. Ngai sa te mo nang maths thiam deu hin khut doh te kai. 300, 600. Hile konta ka khat na keiho suma 900 na lo ta u la na, lo doh ta u la na. Hello. Hiya. La na ho lang na hao mo mo du la no. Hello, hello, hello. Ka hao di lo, ka hao di lo ba. Ipi ham ti le, na ho sum value a India rupees a convert teng le na. Atam thu ya, langa cheng khat chu cheng khat hi tho tho chu. Akiman dan. Thil man nong tam kit na na langa chu. Tam kit ahi chu. Oh. Ile cha khon khat khuna, ijat na to ji vai langa chu. Tia hi, tia hi, eiho lang pa chai hotel ti ho behseh um lou na. Aban teng le, mun jouse a hi, iti ti dam, ready made tabang hi jin tin. Ahivang restaurant momo chu um na chu, ei jong le kichi, kei hi restaurant lang ka lunglut ji ha na. Tia khon khat na ti ho, ei um dan chu hospital ho bang ichi teng le, cha ho bang i don nom a, ahile dukan um ji in tin. Chu teng le khun i ga don a ahile. Ni het la hospital ho a khu ijat kisei jong le du hon, adon the ti khu he ji nu va khu. Cheng, jam cheng ko ha, ijat ham hi sa ayu ka ha don ka he chil lou he chu lang hi. I ka ha ka don lou chu la cha he. Ahile, thing lei bol na. Thing lei bol, chang lei bol, thinglhang mi um am Israel langa chu. Chang thing lei vang um pon tin. Chang lei jong ka mudoh kha lou. Chang lei jong um lou. Ho thei lei, thei lei to me lei tam. Thei lei a chu ipi thei ha bol pen na vai langa chu. Thei hi apple lang um in tin, apple tampi a hi, i khat grapes na, grapes tam a. Grapes vang tam tu, achu hile, agam chu sa ai dam mai. Sa chu gam sa chu va. Ni het ba vang a niam di gam hi ana. Sa na sa. Le Pakai Jesu khang lai a Bible a chu kisei dan ko. An kam nong ko thingphung ta bep bep le kilom me nga Israel a chu, le tulai khang ta bang chu um nalai ai. Ti lom lom chu hi le ve hi vang. Agam phat dan to phat thei bo dan kiti a ka ji hi ana thil ho hi na. Ahivang a tulai khang a chu, a sen ipi a kiti jong le, hoi thei chu thil chu hung ke, i tu a le hung ke doh phot phot chu hoi. Hoi jing a ta ta. Ajeh chu Israel a hi, kiti ti dam phat theina, um in chu thil khat na. Phat theina khat um in tin ati jeh a hi, tu doh a hung ke po le khun aga hoi a hoi thei ta. Tua i mi nupi ho hin, pot ho a tu uvin tin, aga hoi a hoi thei chu. Ka ja dan to ba le. Palestine na, Palestine, Palestine to boundary lang khu, thil le lo ho jong ka me het thin ki khe jing ti va Israel langa chu ya hoi he. Langa chu hoi mo thing ti ho khu, mo sei sei ha ta ta ha le. Palestine lang, Gaza lang ho, as ka pitri chu, ga kicharing ka ta. Gaza lang khu ka lut kha lou, ka het lou he va, chu vang hi nang ho jong hin thu na het ho kei sa. Ahile na, jong kit le. Ei mi ho hi hoi lai lai mun a Israel a khun um ha. North, South, Palestine ti na kom langa Gaza, Gaza mi te ho Palestine kiti hi ana. Chula ho ka um ven tin. Aban teng le, tua Lebanon, kei umna ho Lebanon to country, Lebanon country to boundary hi ana. Kiri, a khu min chu sei jong lang ni het lou dia, ga sei u te South to North na ka um ve ti di chu. Iti ngai le, Jerusalem bel a khun tam lou u, ei mi ho, um lou u, Bethlehem kiti ho bel a khu. Jerusalem a khu ka tam lou u, khat le ni, school kai ho ahilou va ahile business ti tau te themkhat, natong lou kiti le themkhat hi-fi deu ho, officer deu ti dam ho chu khat le ni chu um nan ten. A kom a vang ho ka tam a chu, het dia mek sei boi to ho vai khu na. Jerusalem to kinai chu cha um chu. Le na. A Jerusalem chu na, ei mi ga chen di chu, natohna gam hi a, kiva ahi a, expensive val chu sum kipu dan sang val na. Ati ngai le, na khat, ei mi ho hi, bang sei le, gal matong ding gam gila ala a, gal matong ding koi ve ti uvin, chita ha jo ha. Jo he va, cho chu jo he. Jo hi le pha e, pa me. Ahi le. Israel lang chu na, kihe nom a chu oi, Bible a minthang na jing hi ja khu. Lo in nei pi chu song chu na khu Israel sung hi lou chu na. Ipi am? Lo in nei pi chu song so den na khu o. Cho he ka he khat. A so den ka he lou va, ka sei khel mai thei a, kisei da hen na. Ahi le, Calvary lhang kiti ho na. Calvary lhang kiti ho, cho khun na ga vet kha ai, Dead Sea bata, na hin so chu tila na channel lui a ka na mu kha in tin. Dead Sea chu, Dead Sea to Galilee vadung hi ana. Calvary lhang kiti vang thoi lai che idam vang ka he pon. He vang a, ipi ham, Naosen len pen na chu ipi tai, amin chu. Bethlehem. Bethlehem chu tua eimi ho a, atama tamo hi chu. Bethlehem koma khu. Kiman ta chu Bethlehem to. Ahile. Jersey chu na. Atui chu tah tah a chu itobang color hi ai? Tui chu ong. Blue a chu, blue. Jersey a chu mi sei le na. Ikijat ma hi le, itobang tui jat them lou le doh te te, tui ivin ta ha chu. Ajeh chu chi hai jeng anoi khu na va. Song hong khu chi jeng chu ati na chi tam val na la hong tui thi a chu tui khu khat power um jou lou chu. Dead Sea a khu chi lei hi jeng na khu ei lhup thei lou. Tia i mai le ei kilet na tia ei kilet. Ahivang na va, aboi kit dan chu Israel a miracle khat um e chu tu chana hi. Israel, Dead Sea a khu Jordan lang to khun boundary hi ana. Tui a khu boundary um in tin, a boundary lang a khu mi lhup thei kit. Ahivang a, a boundary chana Israel lang a hi mi lhup thei kit lou. Oh, kidang kit ta ve ana. A kidang, a kidang tu khang a thil kidang tamtah um nalai chu Bible khang a na. Kidang e. Ikhat. Na channel a tila, channel nin bol ji a kibe ji a Galilee jong kahin mu kha, Dead Sea ni song ka mu kha na. Na channel hi bla na ngah ahi ta le? Ka ngah lou pi chu va, ka ngah chet jong lou pi, ei jong le, ei jong phat to, nikho chal to dungjui a, jinei chanei kihin tin, i poi lai ta ti dina, chate jong neo cha cha hi lai ta hi a hi. Ei jong ji cha kiva hi a chu. Phat ong kinei lou, aban te le, ne chu la thil chu, phat jouse a kichepi jou lou, i thaset kom hung um ji, i thanop kom um ji, i thanop teng le thil bol le leng thaset na tama tam jo hi, ki eng bol a, ki eng bol a, ki ta ki bol ham ham, ki jop ham ham. Ji le chana kinei di se le kijou ta hi ve ta. Aboina khat chu na va. Na Israel a timing chu chana kichak hi na he. I lunglut na he le chun i phut tan tan le bol mo um lou pi chu ahivang a. Thil to kop le kai hung thu kiti khu kijou lou chu. Kikhop. Israel a khu na, ni Bible a khu vet na hi le. Joshua tho khang lai a chu. Gal lamkai kai ho bou, gal lamkai kai masapen a na pang uvin na. India a hi vet le tu khang a hi. Gal le tho lung te le lamkai kai pi sa lai lung nga koi uvin na. Hi le Israel te chun tu sa na hi masanga Bible lai khang kho chepin lai vam gal sa dan ho a hi. A chepin na lai tuni chan gei a hi lamkai chu masa ye. Ati ana Israel a sepai ho thi ho kho na ve ji lou chun sergeant ti, sergeant major ti, ipi ham. Title nei ho bou thi ji ve a tau. Hi le Israel a lamkai ho vang chu gal matong tong a pang uva cha a hin gal kai, hin gal kai kai thei chu ja mong mong chu la na la loi cha pang ding a jong chu. Ati jeh na hi, i kibah lou nau khat hi kimu jin tin Israel a gal um a hi le USA a um hon an del lu no na. Italy lang a um ho, hoi lang gam jouse a um hon, ka gam sunga gal um tai ta an del lu na chu. Eiho langa chu i jam thu ya na. Eiho langa chu gal um le kijam le le, um lou le kidel le le jeng na. Jam lou thei jong ngap lou i lamkai ho. Hello ha ba. Kei vang ti a hi gal um ti le lamkai ngo ngo jong ka hisah thei lou chu o. Eiho mi tham ho chu tu a na. Thingnoi ho jong lamkai ga ngo ji ve ta o. Lamkai chun he tam jong a sei thei he mi te kitu tu dinga tu ha nei ta pang thei he. Thingnoi ham ho bol le kibol bol a le ma hon ol ol sei tu te ve ta ipi ei lo thei di di o. Eiho jong kipu ahi chu. Hi ja na va, eiho chung hi teng le bou khun, ipi ham, atong pan tong in tin, asei pan sei nan te ti i bol uvin tin, Naga te, Milong, ipi ham, Meitei te chung hi teng le, i chu ti jou kit lou chu ana, boi dan pa chu. Eimi ho hi, a lamkai jong, mi tham jong kibah a che no ji chu lamkai jong mi tham la a kona kicheng hi a, mi tham chu kitup min tin na pha le lamkai jong phasa na. He nu ba. Oi mo mo vang wa, a se a phun phun hong pang jong le i chom hi di lou di tha khat kibah a su ke. Kidem tu, kidem tu. Koi khu ke la mi chom ni nge, ei jong hi sei sei vang lamkai kitu hen lang la kho le. Ho sanga ho kikho kit mai thei na. Israel langa lamkai ho chu pachat mong mong diu chu la na. Hile o. Hilanga chu i India a na Congress Party um ho banga hilanga chu um a Israel a chu. A Congress chu um pon, hijong le party um ahi. Party chu um di mong hi da mo a USA a Congress um le kilom a India bang bang a kan do chu. Um lou pi chu lai a Congress. Party ni bou kiti ji ha kum si lou le party jat ma ha langa. As politics lang, party ni, living, driving min ta ban teng le, ha. Party thum cheng hi ana va, party thum kati lon so, nga kiti chu ni bou ngi di so, hat a kai pi ham a nop chu. Ai va party thum kati ho, hap ba ti ta khat langa jao le ama chu hat thei ti ho vel ko na. Ai chu kei chu nang sang hi idea ka nei lou pi chu. Ka het lou pi chu. Vote ka tha ji vanga su sa ka het lou pi chu politics lang hi na. Israel a chu na. Agam mi ho, Israel mi ho, te mi ho, kicheng um sau sau lou ha, um tai. Um e, um e, va, tam tho tai. Aji um e. Ahile, ti, khang hung che sot sot hen lang hile. Ama ho mi mong mong hung ba jeng diu ta, hung kicheng cheng leu chun. Ka he be na, ama ho mi mong mong kibang de ham, eimi te um nau a kikhel lou cha. Ka tam tho to ven ten na. Eimi jong tuang hi, ahung be de jong um kit nalai, ahung lhung tha jong um nalai, tua hi hostel ti tau te, kha na hung um nalai, ahung. Ka tam a, ka tam hui tan tin, ka chen chen na va ma, alom lom a, alom lom a ka chen u hin tin. Generation ya nam khat hing hi lou va hi le kikhel hi ve ta. Hung doh tung, hung doh tung vang lui. Akhoh le, eimi ho tam tam na va, kison nom mo va, akhoh le. Nung so so te le gam de te, Israel te tong kido ki le. Khuti lou. India, Israel hi va, khuti thei lou di. Hi thei lou di chu chu chu. Ngai to va kha ve ka tha ka tha dong e su boi the ngan. Ha. An chi do ko nang chong khat, chong khat. Miss Vahsi do ai do. As, ama ko. Hung bun de the ji chu ka chapa ko ama ko. Kiphat lam sa kin su boi the jing in. Boi lou pi chu, boi lou pi chu va. Li ka nei na ti tai. Li ka nei te li. Numei jat pasal ijat ha? Numei khat pasal thum. Israel a hi na ka ja dan ta ba hile. Ahao avai genthei hao hon nong in hiti kalval a sa thei lou di genthei, in nong ahao in nong kibang che ti ho pu ka ja in che ta ha jo ha. In mun kicho um thei lou pi, in kicho um thei ana. In kisa jong um thei lou pi chu. Na hao mana in na sa thei lou pi chu. Government in asa di. Alei mun iti hao jong le chun in kicho um chun alei man na pe um dan chu building khat na khu song khat song ni song thum chu la na. Room khat ni thum um chu la na. Abona khu lei man kipe so ke chu. In bhara chu ma na pe ding, lei man a chu ma kipe tho tho. In ijat kicho ong le chun, in building khat kicho eng to ong le chun. Na cho le chana, na lei man pe de tam. Chu chu arnona tiu chu. Ahile, vete ahile, khat Israel a na. Acheng sese, mihem public sese chu government in asa ape jing ha boncha va chu. Government in asa a, cha ai mi um a in kicho hon. Um dan chu kei bang chu ka hao a hile in tamtah ka kicho thei chu mi um bara ka um sa thei na. Ahivang a government sa hin tin government in an sa phat kit to ka chu um dan chu in chu ve du iti hoi mong le government sa bang bang na koi de. Nang na suhset thei lou de, tha na sa thei lou de. Nang private a na kisa thei lou de, government in asa ding chu go chu kik an si. Na kicho thei chu ahivang a. Hile, lekha sim ho na, lekha sim po po chun service abol to ha, Israel government chu le, lekha sim lou ho jong to ding koi piu ha, iti ham khat a mi hi public mi hi na, mihem teu hi, akivah jou thei ding a thil agong e ti po ka ja in chulai kah ho, iti ti wall ha min seipeh ti o ka het nom e. Lekha sim, sim lou, lekha sim chu mi jouse chun an sim ding na, chapang jouse chun na va. He. Athem them lou chu chu um hitan tin. A fail long um thei lou kum si a class kal na. Aban teng le ti hi chu. Na hung sao thim mai thei na. Lekha nan sim, nan sim ding, lekha school nung kai, nung kai ding, 12 ho nung sim jou teng le khun kum 18 nung kitu chen chu. Ti teng le khun government a ding a kum 2 ha, kum 3 ha. Pedoh tete ngai, umdan khat chu Torah jil hon, Bible jil hon vang chun force lou pi chu. Amaho chu boi lou pi chu. Ahivanga, lekha na sim a sepai jong na pan lou, umdan khat chu sepai na pan nom talou jongle, agam a dinga na natoh ngai chu ti si um khat na kadon ham khat na. Chu chu na bol de kum ni ha kum thum. Chu She'erit Leumi ti va chu Ivrit in kisei jongle nahon het lou diu a chu ka sei lou hi a na. Chu chu min tin. Agam a dinga kipedoh tete ngai, ati a chu, ami mo apa jong chu natoh na mu. Ami thei pa jong natoh na mu na. Koima aval um lou, alhinglel um lou. Ati ana hi gasei dinga, bol mo, bol thei mana kina ki khat chu ma hilou pi chu. Mi jousen kam government in api chi, ti di chu. Government a pana na, government in mi chu hina to do, chu a chu, na chu keng bai pa chu, keng bai le sum asan de na. Athao pa chu sepai apana hile, alhai jou talou, gal kap jou talou le, ipi bol dam sepai muna, buhun ham, ipi ham kana pang le, tia chu. Ahile India na ki mong mong a chu la na. Eiho India a lekha them tamtah jong service mu jou lou dim tua um. Na government a vet lou don lou dai lou a koi dim tua um jing na. Le nangho vang chu gam vang nu mong mong chu India lang, India lang te te le. Te elbai ho mit chu hong train chunga po khut doh le le va don lou dai lou a mana. Langa chu government tho sa nang boipi u chu. Pathen mi te te vang. Boipi ba. Ajeh chu Israel a kum hiti chan kum ta, khut dong kimu kha nai lou. Mit chong umna chu na, keng bai umna chu ahivanga tia khu va le le ipi um lou pi chu. Min ina, a vetup ding a koi pi chia sum ane kham government a, api chia na. Koima khut dong um lou, gam sum yal si um lou. Government a pi chi. Dang khat chu. Ma jouse umna chu, tua bang na ka toh toh oi chu na. Na ka toh a, ka kong ham khat, oi lam khat ka kisukha ta chu. Natoh na. Ahile, ka kisukha na ka toh thei lou khu, office a ka che ding in tin. Ka natoh na hiti ti hin, kei ti ka hin, ka ti ding na ka tong thei tapoi ti, doctor in eivet chu abul ting le, doctor in ama na toh thei lou di tai ta su in kai pi a le, chu chu ka kichoi ding office a. Ka che ding, office te ka hetsah le. Lhase a chu ka sum san jat jat chu. Na. Hung lut, hung lut jeng te ka dam toh ka a chu. Ka dam teng le vang chun na kan toh kit teng le chun na. Chu chu cancel kit te na. Ti chu he. Anom mo mo nge mi chu elbai ho chan nong government a ga vet tu jo jo vang. Pathen hing ho toh ho lou gam vang chu kikhe mong mong nge. Ikhat. Na. Agam hi neo vanga Pathen phattheibohna jong chang in tin ati na hi government jong kipo jou mama na. Sa jeng se se te a vet tup jou ding chu nom mong mong du chu la. Hile na Israel a chu numei chapang a let neo tu lou va meithal ko tei tei meithal kap thei lou um poi ti hong ka ja in tin chi ta ha jou ha. Ajeh chu mi jouse hi alen aneo hi sepai na pan jeh na mi jousen thal kap dan het thu ja na. Umdan chu eiho, ipa teu bang, inu teu bang, akum vala over age sa langa kilhung ho, thal long dop kha talou, training ho bol kha lou ha, ipi thal kap dan het di do, umdan khat chu kati. Akap thei lou chu um na ve tai vanga, eiho chu ti le, iga pem lut u hi a chu, eiho dinga chu boi jep dia, ava nom sa chu mi. Nungah jong, gollhang jong, mi jouse sepai na pang tete hi na thal hoi dan het soh kei u chu. Ati na chu sei na hin tin na. Hile Israel a chu na, ho hi Judaism Sabbath bou um ham, ole Muslim ho, Islam ho, le Christian ti ho hi um am? Christian jong um, Muslim jong um. Ahivanga, nga sei ding khat chu demna hi ha, tuni chan gei a kum 10 deh deh ta hi kum na hi, ahivanga hi. Mun khat ama bou khu Christian ho houin jong kamu a na cross kitah na na. Nazareth lang tua, eimi ho atam na kati na lang, langa ho khat ha kamu ante. Adang hi cross lim kitah jong kamu kha lou, aban teng pangal hon. Eiho langa chu jingkah teng Allah ta sap ho khu, langa hi um lou chu va, um lou. Hile Christian ho chu agam nei ho Israel mi mong mong hi va ha, ole, chidang namdang hi va ha? Christian ho hi, ga kiti le, Jews te mong mong hi, Juda te hi, Israeli ho hi, Christian um lou. Tua Christian um ho khu, ipi ham ti le Russia pana hung ho na. Aban teng le, pangal ho hi Christian tama tam chu. Pangal ti le hon Muslim a, Allah ti dinga bou igel u hi a na. Hinai soi lou, Christian ho tama tam dim se. A chu jong chu het nom ma na. Le. Israel a hi na koi koi nam um vai, nam hi koi koi nam cheng vai? Le chitin nam tin cheng jeng ha? Ole. Chitin nam tin cheng e va. Ethiopia, Russia na, Russia. Aban teng le Ethiopia lang ho, hiti aban teng le Italy, aban teng le Brazil, aban teng le Morocco na, aban teng le Taiwan, atam atam, gam jouse um tabang hi chu. Ati na hi, natoh ho vel a, hoi ga ve na hi, lamkai pa khat pa chu koi ho ham ti a le mi vom te hi di. Example a sei u te. Khat pa chu Japan ho ni di. Khat pa chu ti le Morocco ho ni ding. Tia khu na. Mi kihal pol le. Israel a tam atam. Tua hi Kolte to Sri Lanka te. Jong ai ama dung bang ki jeng u ta chu. Kei ka toh nau Kol ho mi sagi lang um in tin na. Kan vetsah thei chu khat ve jong na vet nom a hi le. Vetsah ta. Kan vetsah. Ai le khat to na. Bible a isim kisim a mu nom tho va chu. Ka mu kha ve le ken mu nom. Na mu na nge. Ni khat le nan mu na ai de na nge va i pi. In ka mu ye me. Ni khat ding le hung le lut na hen ding ho. Kha ve le ka mu nom ji chu o. Tot lo va. Mu de chu, mu de chu. Ni khat mu de chu. Va. Nangho kikhop tenga ne lasa an ho um ji ai. Lasa an ho Judaism la ho. Hello? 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 Ipi ti ahi tai mo. Hello? James Vahsi question kahin doh nom e. Ka partner pa net tan ka in hin dong o ipi ham hin reply in kata. Khatvei an donbut sah thei dam ipi ham mo hin sei tang o. Hello. A net hoi mo atan tin kitang den tan. Ipi jongle ichan sui tan tin tun la ai live bol u. Next video tenga dingin. Next video teng kimuto kit dingin vetsah um tau hite, viewers ho chan sui tai, bye. Bye bye.